Tuag xwb. Peb nyaj peb phooj ywg xwb, ob tug kuj yog plaub plaub ob ob xwb. Koj yeej xyaa xwb, yeej xyaa mas noj xi mas pov laim. Xyaa. Mej tuag tsis tuag lias tsis lias na. Yog xyov mas taav mas. Mas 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 cuag me loj lawm. Taav zoo. Ntau tshaj li, ua ib hnub mas tau nyiaj ntau, txwm xyuv ua na. Txwm xyuv ua tej nuav.